Saluton ĉu jen vo die via dio kaj hodiaŭ nokte mi decidis ludi kvin noktojn ĉe Fredis. Kaj por tiuj kiuj neniam aŭdis pri ĉi tiu ludo, ĝi estas horora ludo. Mi fakte spektis iomete da ĝi per la kanaloj de aliaj jutubistoj, sed mi neniam ludis la ludon kaj mi tre volis ludi ĝin, sed mi estas facile timigita homo, do mi ne scias kiel bone ĉi tiu serio da filmoj progresos, sed ni vidos. Komencu la ludon. Do ni bezonas helpon. Jes, mi vere ne ŝatas la aspekton de tiu pupo. Bone, ni komencu la ludon. Kio okazas? Oh, fek! Kio? Oh, do mi... mi povas movi la vidon. Kio? Ĉu mi devas klaki sur ion? Kie ĝi estas? Bone, do mi povas kontroli la ekranon de la kamerao. Bone. Do li diras ke li volas registri mesaĝon por mi? Li diris ke li fakte laboris en ĉi tiu oficejo antaŭe. Li estas en lia lasta semajno nun. Kaj li scias ke ĝi povas esti iom timigita. Kaj mi ne devas zorgi. Bone. Do unue li volas doni al mi enkondukan mesaĝon de la entrepreno. Bonvenon al la pizzo de Freddy's. Ĝi estas pizzejo kie magio kaj aliaj aferoj realiĝas. Kio fek? Li ĵus komencis priparoli tion kio okazus se ili trovus homon mortintan en ĉi tiu pizzejo. Kio fek? Estas ventumilo, do mi povas mi povas elekti kie mi ligadas. Bone. Kio okazas? Mi havas energion kaj ŝajnas ke ĝi iom post iom elĉerpiĝas. Bone. Tio estas ŝaltilo por la poto. Tio estas ŝaltilo. Bone. Mi estas ĉi tie. Vi povas vidi ĉar ĝi diras vi en la angla. Kaj tio estas. Li priparolas la fakton ke kelkaj el la pupoj en ĉi tiu restoracio fakte mordis iun en la 89 jaroj, mi pensas, mi forgesis la daton, sed poste li diris ke ĝi estas surprize ke homo povas travivi la fakton ke la antaŭa parto de lia cerbo estis mordita. Oh, bonege! Do la pupoj ĉi tie, se ili vidus vin dum la nokto, ili volus meti vin en alian pupon, ĉar ili pensas ke vi estas la internaĵo de pupo. Kaj kompreneble, tio ne estas bona situacio, ĉar verŝajne vi estus mortigita. Nun li priparolas la fakton ke viaj okuloj eliris el via kapo. Simple devas ofte regi la kameraojn kaj ankaŭ fermi la pordojn se estus problemo. Do ĉu estas iu ajn kiu estas proksima? Ŝajnas ke ne. Kial mi ne povas vidi tiun ĉambron? Kio estas tio? Estas nenio. Vere... Do, ni havas tri pupojn en la unua ĉambro. Mi simple... ne estas la unua. Kio estas tio? Ĉu estas pupo? Ne. Oh,
ŝatas ĉi tiun ludon, ĝi tro silentas. Kaj kial mi ne povas vidi tiun ĉambron? Estas pupoj? Neniu estas en la manĝejo? Kio estas tiu sono? Oh fek, oh fek. Oh fek, kio estas tio? Oh kio? Oh, mi scias kiom iomete ludi ĉi tiun ludon, ĉar kiel mi jam diris, mi vidis kelkajn antaŭfilmetojn por ĝi, sed vere mi ne pretas por ĉi tio. Oh kio estas tio? Oh fek! Oh, e kio? Ne, uzu ĝin tiel multe? Oh, vi devas duoble klaki sur ĝin. Kio estas tio? Kio estas tio? Ne, mi ne ŝatas tion! Mi tute ne ŝatas ĝin! Ah, fek, mi ne povas simple fari tion. Ĉu estas... Iu vere estas tie! Mi scias, ke mi ne povas simple fermi la pordon la tutan tempon, ĉar via energio estus elĉerpita, sed... Oh, ve... Ĉu estas... Kio estas tiu sono? Vere estas pupo tie, mi povas vidi ĝin. Kion li faras? Li simple staras tie. Mi ne ŝatas la sonon. Vere la sono kaj la etoso de ĉi tiu videoludo estas fekita. Kie ili estas? Oh, mi povas aŭdi ion. Nur estas la kvara matene. Mi ne scias kiom longe mi devas travivi ĉi tiun nokton. Oh, kio estas tio? Do estas iu tie, kion li faras? Kion faras tiu pupo? Vere. Ĉu vi volas danci en granda rondo inter homoj de la tuta mondo, knanjo? Kio estas tiu sono? Mi povas aŭdi ion. Mi ne ŝatas la sonon. Kio estas tiu sono? Ve. Do, mi ne scias kion li volas fari. Jes, vi havas belan vizaĝon. Kiel vi rigardas min tiel? Fek, mi... mi pensas, ke mi jam eluzis la... mi eĉ ne povas paroli. Kio? Kion la fek li faras? Ĉu ili ne moviĝas? Ŝajnas, ke ili ne nur povas moviĝi, kiam vi ne rigardas ilin. Do vi devas ofte rigardi ilin, mi supozas. Sed kiam vi rigardas ilin, vi eluzas vian energion. Do vi... mi nur havas 19% de mia energio, kaj ĝi jam estas... mi pensas, ke... Mi travivis la nokton! Do, tio estis facila. Vere, la dua nokto? Mi ne pretas por la dua nokto, vere. Ah, bonege. Ah, estas la telefono denove. Fakte, kie estas la telefono? Mi ne povas vidi ĝin.
mi diris ke se mi povas aŭdi ĉi tiun mesaĝon, tio signifas ke mi travivis ĝis la dua tago. Oh, bone, kaj nun li diras ke la pupoj fakte pli kaj pli aktivas kiam la semajno progresas. Kaj li priparolas unu aparatan pupon kiu estas nomata Freddy, kaj li diras ke li ne ofte venas, ne ofte iras sur la scenejo. Mi ne certas, sed mi pensas ke tiu nigra ombro estas pupo, sed ŝajnas ke ne. Fakte mi pensas ke ĝi simple estas truo inter la tabloj. Kio estas tio? Nenio. Li diras ke la pupo kiu estas en la pirata ejo fakte pli aktivas kiam vi ne rigardas lin, do vi devas esti zorgema pri tiu. Fek, kio estas tio? Saluton, kiel vi? Oh, vi estas la plej bela vulpo, mi pensas ke vi estas vulpo. Kio? Oh, bone, mi amiko ĵus venis. Oh fek, mi tute forgesis ke kiam mi rigardas la kameraon aŭ la ekranon, mi eluzas mian energion. Kio estas tiu muziko? Mi pensas ke mi neniam volas iri al festo de infano en mia tuta vivo post ĉi tiu ludo. Kien li iris? Kill the fuck! Oh fuck! Should we ask this here? Nah. Oh fuck! Al la dioi benitai de la fekitai dioi! Kia! Kien vi iris, belaj pupoj? Kien vi iris, belaj pupoj? Vi ja estas la plej belaj, do ne formanĝu min. Oh, fek! Tio estas pupo! Kio estas tiu sono? Kio estas... Fek! Fek al ĉiuj. Ne. Mi scias ke tio ne estas bone, sed... Fek al vi, blua pupo! Ŝajnas ke li foriras. Jes, bone. Ĉar mi timigis lin per mia virina kriado. Oh, fek. Tie denove li estas. Mi tute. Oh fek, mi tute forgesis rigardi la piraton, o tie li estas. Kiel mi faris tion? Ne faru tion. Tie estas pupo. Mi vere ne ŝatas ĉi tiun senton kiun mi havas nun en mia... Mi preskaŭ diris kacejo, sed... Kio estas... Fek al vi, blua pupo! Ĉu... Kion li faras? Bone. Kiel mi faris tion? Kiel mi faris tion? Ne vundu min, mi estas esperantisto. Kio estas tio sono?
Fek al ĉiuj. Vere, la homo kiu kreis ĉi tiun ludon devas esti mortigita per granda kulero, vere. Oh, kiel mi elektis ludi ĉi tiun ludon. Vere, ĝi estas fikita. Mi povas aŭdi la muzikon, de kie ĝi venas? De kie venas la... Oh, fek! Ne, vi ne povas veni ĉi tien. Mi ne ŝatas vian muzikon. Bone. Mi pensas ke mi povas aŭdi kuradon. O fakte, kiel estas la pirato? Tie li estas? Kien la pupoj iris? Oh, fek! Kio estas tiu sono? Mi certas ke mi povas aŭdi marŝadon ĉirkaŭ ĉi tiu ĉambro. Kie estas la pirato? Tie li estas? Vi ne volas kapti min! Bone. Foriru, stuta pupo. Mi estas benita de la dioj. Oh, fek! Mi amiko, li revenis! Oh, kiom da energio mi havas? Procento... Oh, tio ne estas multe. Fek al vi! Manĝu la kacon! Profunde! Foriru! Ĉu vi ne scias, ke mi ne ŝatas vin? Fek... Ah, denove? Ĉu vi simple staras ĉe la pordoj de viaj amikoj? Kaj... Rigardas ilin strange? Ĉu li foriris? Ne, li ankoraŭ ne foriris. Mi povas eltrovi, ke li ne foriris pro la fakto, ke estas ombro en la lumo tie. Rigardu. Ah, tie li estas. Mi scias, kiel trovi vin. Oh, fuck! Ne formanĝu min! Mi ŝatas vin, vi havas belan vizaĝon. Viaj okuloj estas tre brilaj! Fek al vi! Mi fikis vin, stulta pupo! Mi estas la ivo dia! Oh, fek, mi ne plu volas ludi ĉi tiun stultan videoludon ĉinokte, vere. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi... ĵetos pupon al vi, mi ne scias, mi fakte ne povas pensi nun, ĉar... mi simple volas dormi. Ve...